Apágame el sendero que ya no quiero soñar. Hoy baja de ese cielo para poderme llevar. Arráncame la vida para poderlo alcanzar. Hoy quiero dormir tranquilo y mañana ya no despertar. Dile que lo amo y que cuando estemos muy juntos nos vamos a amar. Que los días en que me queden lo voy a esperar como martirio entre mi vida. Lo voy a cargar, lo voy a esperar. Criatura, no te culpes que fue regla del destino. Quien quiso que marcharas si no lograrás pasar a la mitad de tu camino. Corrieras a mis brazos y te gritará mi niño. Escaso que te piense y que te encuentre al lado mío. ¿Acaso no quisieron que tú estuvieras conmigo? Contigo ya he perdido la noción del tiempo, quizás muy merecida la ingrata decisión, porque no acepto que arrancaron de mis manos tu grata bendición. Razón que lo grato de ti ya no me pertenezca. No acepto que marcharas y que en mis brazos no crezca. Soy de nuevo como siempre. Desgarras mi Señor, mi corazón. Por favor explíqueme, dígame si soy culpable. No me agrada no tenerlo y por mi vida recordarle. Y por siempre te voy a amar. La pareja que has dejado siempre te va a llorar. Recuerda que en esta canción por siempre has de sonar. Las fechas de ese calendario siempre han de tatuar. Mi cuerpo quebrantado que algún día van a enterrar. No paro, espero la noche pa' poderte buscar. Abrazo la almohada creyendo que voy a jugar, pero es otra ilusión rota que se va al despertar. Me robaré unas alas para poder alcanzarte. A ver si de esa manera mis manos te pescan. Raptarte cada noche como cuando tengo frío. Para tenerte en vida dime el precio de ese pago. Si el precio de mi historia es tenerte cuando divago. Señor, hoy me dirijo personalmente a usted. Le pido de corazón que no tape sus errores. No sabían la noticia, espero y los perdones. Porque no puedo yo, tal vez en otro tiempo. El tiempo me ha dejado tatuajes que aún no se borran. Ya me cansé de que el veneno por mi sangre escorra. Vaya que día tan gris, me dediqué a llamarle. De repente contesta, nene te necesito. Ya me voy enseguida, no te preocupes nena. Me fui corriendo a su casa con el temor por dentro. Quería volar, quería despegar del concreto. El hecho aconteció desde antes de que llegara. Corrió a mis brazos y con mis manos limpié su cara. Le sostuve tan fuerte, le dije no tengas miedo, que yo te tengo. Haré todo para no perderte, olvida la discusión. Le daremos pasado entre lágrima y moco y su voz tan tartamuda. Ropa manchada en sangre y su cuerpo un poco sedado de los solventes que hora atrás ella había inhalado. Soy un desalmado, me doy golpes de pecho por haberla abandonado. No hubiese pasado este hecho. Fueron varios golpes entre pie, cabeza y vientre, cegados por el rencor. Al suelo cayó de repente, le pegaron sin haber preguntado nada. Hoy comprendo que el odio ciega y sobran las palabras. Me dijo no me dejes, sus papás dijeron pasa. No quiero que la busques, ya no vengas a casa. Tenía temor, aquella niña poco moría de aquel dolor causante de que yo lo sabía. Tan muerta en vida aquella la historia de ellas. Culpable lo soy, acepte no buscarla más. Acepte no buscarla más.